Sinamkele enkobeni le nkqubo yethu siyibiza ngokubana i-Ingumlilo lento podcast. Siyayivuyela into yobana ingenile nani ku-2026 kulo nyaka umtsha siqalisa le nkqubo intsha. Sisebhizi ke ngoku ne-series yokuqala, series entsha. The series yethu ithi An Attitude of Gratitude. Namhlanje ke andihambi ndodwa, ndihamba kunye nembongi kaJaji Jikelele uAfra JJ Msuthu. Masibamkele enkqubeni. Dlamini siyabulela manje bakhona apha kufire and the bones umlilo wamathanjeni. Ithole lezi zibethuna manje bulise kumzi waseZouth Africa, nibulise kumzi wonke kwelomdibaniso bethuna abantu abangabaphulaphuli nabathandi nabaxhasi balenkqubo bethuna umlilo wamathanjeni. Ndibulisa kwisigqeba esiye satyumba sabona kumadoda ongakhoyo phezulu kwalile Eastern Cape namanje phakathi ngamenyamenyelwa kule ndawo. Ubhuti esihamba naye namhlanje uyimbongi, aphinde abe ngumshumayeli, aphinde abe yi-motivational speaker. Uyazenza ne-audio for i-obituaries, i-voice over. Futhi ke uthi noba umuntu ekhatyiwe ecaweni yakhe ngenxa yokungabhatali itikiti amngcwabe ngokwakhe. Uzakhe ke ngoku azazise apha kuthi bantu abangamaziyo abaqala umbona. Cela uzazise. Manibulise Dlamini, bulele kakhulu bambe izandla zibini bethuna. Hayi umanto zakuthi nditsho mandithi koloko qomatho engene inkunzi emnyama edilizo zinto ingenabhodo unokona xa ngenguni suka inkunzi yamazizi ke lena ngokwayo bethuna uDlamini uJamas Jad ufaka unxebeni oboyabo izizwe lemnyama nenkomo za ndingabe mhlophe uboya baliseno nina mfondini suka hayi bafazi balelana zibane ndenze into nabantu ndilapha bethuna ulomzi bethuna ndilapha bethuna ndibethuna ndikuAfra kaMsuthu eligama lika Msuthu ke ifani yesizwe sako wethu kulamhlaba wamazizi engqushwa komkhulu ngqo kanye phansi umntana omgqumba, I'm a son of the soil, umntana omthonyama bethuna. Selechilo uBrad Umza wathi ndingumshumayi we-Seventh-day Adventist Church inkonzo yabalindi, ndi-owner ye-business i-Afra JJ Entertainment apho ufumana khona imbongo, ufumana khona i-guest speaker, ufumana nazo zonke izinto. In fact ndingavela ndithi singugalele bhayini phekhaya mfondini enda i-theme yethu ethi ukujabulisa abantu kumsebenzi wethu.